Aqkuiq hawr-eu armir. Arhurbaq aqkuiq hawr-eu armir-aq, cawq pyeuf-awr tiqkawv lof-aer jawr-euq mae jeq. Tiqnan-aq, armir khoermawr aqkuiq-anr dawq tiqdawq ngaeq-euq mae. Ardov aqkuiq-or, iqnan arnyaf tiqkawv lof-aer dzarpov dzaq-ir beu laer aer-euq mae. Nyadaq tiqnan par keuvlar ngae, aqkuiq-aq, Aqnyir armir-or, iqnan-aq, nawr irkanr jawr ya-awq laer aer-awr, aqyawf tiq ghaq taef-aer dzar pov-ir-euq mae. Aerkhawf ni, aqkuiq mawr dzar pov za-eu dawqtawvluf, aqyawf tiq mawr taef-aer dzaq jir-awr, armir gharduq tiqjeq-iq maqyur khof laf-euq mirnae, dawqja myaq-awr shaevdza-euq mae. Khoerngae nan nae nar, aqkuiq hawr-eu armir nuima maqtsaq-eu mirnae ghawq-ir-euq mae. Iqnan keuvni armir hawr-eu aqkuiq-aq, tiq mawr tir mawr muir-eu mae.